Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat dan sejahtera selalu Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe hadis Rasulullah. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, au labista fa ablaita, au tasaddaqta fa amdaita." Nabi peugah bak saboh hadis, "Hana bagi gata nibak harta gata, keucuali nyang geukheun ata geutanyoe, ma akalta fa afnaita, barang nyang gata tapajoh, lalu ka abéh ka jeuet keu ék, nyan nyang nyoe ata geutanyoe." Ya, ka tapajoh, ha, nyang ka jeuet keu ék, nyan nyang beutôi ata geutanyoe kheun Nabi. Au labista fa ablaita, atau bajée peukayan ija macam-macam dum tanyoe paké, fa ablaita, lalu bajée ka brôk, ka tuha, ka beukah, ka preng-prong nyan, nyan nyang nyoe ata gata kheun Nabi. Au tasaddaqta, ataupun nyang ka gata meuseudeukah, fa amdaita, lalu aleuem seudeukah bék ingat-ingat lé. Beutuwoe kheun Nabi, bék ingat-ingat lé, bék diteuka ria, bék diteuka ujub, bék diteuka teukabô, nyang tanyoe meuseudeukah nyan. Nyan kheun Nabi nyang nyoe ata tanyoe. Nyan makanan minuman nyang ka tapajoh, nyang ka jeuet keu iék keu ék, peukayan, bajée-bajée, moto-moto nyang tapaké ka brôk, ka tuha, ka anco keudeh, nyan barô jeuet keu ata tanyoe, óh lheueh nyan nyang ka tameuseudeukah. Lalu óh lheueh meuseudeukah, fa amdaita, bék ingat-ingat lé kheun Nabi, beutuwoe geutanyoe nyang meuseudeukah. Nyan nyang ata geutanyoe, laén kon bandum kheun Nabi. Ya, laén bandum watée meuninggai tanyoe, icok lé aneuëk lé waréh. Meuninggai aneuëk lom dicok lé tucoe. Meuninggai tucoe lom dicok lé cot. Meunan laju meutuka-tuka, meutuka-tuka jaroe, hingga trok keudeh uroe kiamat. Jadi, nyoe kheueh lhée macam nyang nyoe ata tanyoe. Oleh kareuna nyoe, oleh Ibrahim bin Adham, gobnyan geukheun, "An-nasu yusbihuna ala sittati asnaf." Manusia nyoe kheun Ibrahim bin Adham, watée beungoh geutanyoe, watée ka teubiet fajar, ka teubiet mata uroe, ala salasati asnaf, geutanyoe ateueh lhée boh model. Watée teubiet mata uroe, watée beungoh geutanyoe, na lhée boh model. Sinfun fi talabil mal. Nyang saboh model, gobnyan meululu, gobnyan geumita harta. Nyang ban beukah mata uroe, hana laén gobnyan nyang leumah lam ulée harta. Wa sinfun fi talabil ismi, dan nyang keudua beungoh uroe, kheun Ibrahim Adham, ureuëng mita desya. Ha, beugét desya sagoe nyoe, beugét desya sagoe jih, mupat sagoe nyoe, teumeunak sagoe jih, ban beungoh uroe nyan gobnyan. Keumudian nyang keulhée, wa sinfun fi talabit tariq, dan model nyang keulhée, ban beungoh uroe geujak mita jalan untuk woe keudeh uroe akhirat. Jadi lhée macam. Kemudian dalam lhée macam nyan, toh nyang göt. Oleh Ibrahim geukheun, "Fa amma man asbaha fi talabil mal, fa innahu la ya'kulu fauqa ma razaqahullah, wa in kasura maluh." Teuma nyang beungoh uroe gobnyan geumita hareuta aju hana piôh-piôh sampai malam keudeh. Nyan ureuëng nyan geupeugah lé Ibrahim, ka le that péng gobnyan, la ya'kulu, hana geupajoh nyan nibak hareuta gobnyan, di ateueh ma nyang ka geujok raseuki ma lé Allah. Jadi geutanyoe raseuki ka meudum patok bak Allah tieb-tieb uroe. Hanjeuet leubeh pajoh, hana lé keu singoh. Jadi ka meudum raseuki bak Allah tieb-tieb uroe. Adak le that péng, hana tapajoh keucuali ma nyang ka geutrok raseuki lé Allah. Wa in kasura maluh, walaupun le that péng. Ha, péng cukup le nyan. Kadang-kadang mungken le péng geutanyoe, mungken hanjeuet pajoh mangat-mangat lé. Berarti ka meunan trok bak Allah. Nyan ureuëng nyang mita péng bunoe. Pokok jih, gobnyan hana geupajoh ateueh raseuki nyang ka geutrok lé Allah. Padum cit, ubé Tuhan trok. Walaupun le that péng. Akeuh um-um mantong péng, ba tagoe nyoe, ba tagoe jih, tom tagoe nyoe, tom tagoe jih, pajoh hana. Nyan nyang mita péng keu Ibrahim bin Adham. Wa amma man asbaha fi talabil ismi, teuma adapun ureuëng beungoh-beungoh ka jak mita desya gobnyan. Ceumeucue tagoe nyoe, teumeupoh tagoe jih macam-macam, nyan ureuëng nyan peugah lahiqahul hawan. Nyan gobnyan akan meuhubong keuhinaan. Hina bak donya, hina teungoh uroe akhirat. Bak donya kadang-kadang iteumbuk-teumbuk lé gob donya. Ada cue da gob, ai poh. Ada nak-teunak gob, kai trom noe sigoe, nyan hina bak donya. Kemudian hina bak akhirat. Wa amma man asbaha fi talabi tariq, adapun ureuëng nyang beungoh-beungoh, gobnyan geujak mita jalan untuk woe singoh uroe akhirat, nyan ureuëng nyan geupeugah lé Ibrahim bin Adham, atahullahu ta'ala rizqa. Peurtama-tama, geujok keu gobnyan lé Allah rezeki. Wa tariqa, dan jalan. Jadi, rezeki meuteumé, jalan untuk woe akhirat meuteumé. Ya, gobnyan di beungoh gobnyan, kiban cara geumita gobnyan ibadat-ibadat, jalan keu akhirat. Rezeki meuteumé, jalan meuteumé. Meunyoe meunan nyang paleng göt dalam lhée boh keulompok nyan, keulompok watée beungoh, gobnyan geujak mita jalan untuk woe akhirat. Rezeki na, jalan meuteumé. Bahkan oleh sidroe ureuëng bak masa Rasulullah, jaa ilan Nabi, trok sidroe ureuëng bak masa Rasulullah, min ardin, nibak saboh nanggroe. Geubeudôh saboh nanggroe geujak bak Rasulullah. Lalu watée trok keunan, fasa'alahu an ardihi, geutanyong lé Nabi bak ureuëng nyan nibak gampông gobnyan. Pat gampông droen? Pat tinggai droen? Kiban gampông droen na meuwah, na mudah rezeki, le nikmat. Lalu geuceurita lé ureuëng nyan bak Nabi, gampông lôn Rasulullah bisa'ati ardihi, luwah that bumoe, wa kasrati ni'ami fiha, nikmat macam-macam Rasulullah. Ha, mudah that kamoe udeb peugah, teunang that kamoe. Kemudian teupeugah ka meunikmat that, faqala Nabi lahu. Ha, geukheun lé Nabi bak gobnyan, "Kaifa taf'aluna?" Teuma watée ka cukup gata ka luwah nanggroe, ka meuwah, ka le nikmat, kiban tapeulaku, peue takeureuja, peue tapeugöt? Qala, seuôt gobnyan, "Inna nattakhidhul alwan minat ta'am." Kamoe Rasulullah meupeugét macam warna-warni makanan. Ha, hai le saka le teupông, macam meupeugét. Peugét impan, peugét boh du beudôh, macam Rasulullah. Ha, warna-warni bak makanan. Óh lheueh nyan, wa ta'kuluha, lam ngon pajoh Rasulullah. Óh lheueh tapajoh, summa qala, keumudian geukheun, óh lheueh tapajoh keupeue? Tasiru ila madza? Óh lheueh tapajoh keupeue jeuet keu Nabi? Keupeue jeuet lheueh tapajoh? Qala, geukheun lé ureuëng nyan, "Ila ma ta'lamu ya Rasulullah," keupada barang nyang ka droen teupeue Rasulullah. Meupeumaksud nyang Nabi teupeue, 'oh lheueh tapajoh jeuet keu iek, jeuet keu ék. Hana leubeh. Bahkan ureuëng le-le péng, ya, tiga-ga duek pajoh bu, 5 juta bayeue, 6 juta, sibuleuen ureuëng gasien pajoh. Nyan tiga duek, ha, lheueh didang, keu panggang, keu nyoe, keu jéh, 5 juta. Nyan mantong miet bak ureuëng le-le péng. Geutanyoe gasien sibuleuen pajoh. Ma nyang keupeue jeuet keu Nabi. Nyan lagée tateupeue Rasulullah. Maksud jih jeuet keu iek, jeuet keu ék. Hana leubeh. Nyan, watée nyan geukheun lé Nabi, nyan nyang lagée gata kalon nyan, "Kadzalika mislud dunya." Lagée nyan kheueh misi donya nyoe kheun Nabi. Ya, donya bah ka le that lumpeue, bandum jeuet keu ék. Hana hase meusapeue nyang bisa tapuwoe singoh uroe akhirat. Keucuali bunoe nyang tasaddaqta fa amdaita. Nyang ka gata meuseudeukah, lalu bék ingat-ingat lé. Nyan nyang jeuet, laén donya mandum kheun Nabi. Nyang lagée gata tapajoh teunang that bunoe kon geujeuet keu ék, nyan meunan kheueh donya kheun Nabi. Mandum jeuet keu ék, jadi hana sisapeue singoh bak uroe akhirat. Ha, nyoe dum Nabi nyang dalam geubri thée geutanyoe, rupanya, ha, bék geutanyoe sampai meululu geutanyoe tuwoe keu akhirat. Keumudian keuleubehan taraweh tuh malam nyoe, malam nyang keu-11 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang taraweh malam nyang keu-11, nyan gobnyan teubiet nibak donya lagée uroe ban lahé bak mak. Jadi, ubena dosa-dosa ubit nyang meunyangkot ngon Allah, geutampôh mandum lé Allah deungon keuleubehan taraweh malam nyoe. Teuma malam singoh, malam 12 Ramadhan, ya, ureuëng taraweh malam 12, jaa yaumal qiyamah wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Singoh watée uroe kiamat, watée bangkét uroe kiamat, muka gobnyan lagée buleuen malam 14. Meunan kheueh deuh meublak-blak muka gobnyan deungon keuleubehan taraweh malam singoh, malam 12 Ramadhan. Seudeukah tanyoe malam baroe, malam 10 Ramadhan, beujumlah 1.865.000. Ya, 1.865.000. Nyang keuh ata keu lhée bunoe. Nyang ata meuseudeukah, bék ingat-ingat lé beutuwoe. Nyang keuh ata tanyoe. Laén kon mandum. Dah tapajoh buka puasa cukôp le, keu ék mandum jeuet. Nah, jadi nyoe keuh ata tanyoe, 1.865.000. Jumlah seudeukah tanyoe mandum, mulai malam phon ét malam 10. Mulai malam phon ét malam 10, 30.243.500 rupiah. Nah, 30.243.500 rupiah. Ya, dari malam phon hingga trok malam 10. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.